Disturba. Oh, a tiro, va, a tiro, vai, vai, vai! Vai! A tiro, ma signora, un chilo di insalata a tiro, mancu pi falla! Mancu pi falla! Allora, mi dica. Carciofi. Carciofi. A tiro, va, signora, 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 signora. A tiro, va, tiro! Acum nu merge la stațiune, la aceea să prinde pachet? Deci prima merge acolo să trece. Oh, un chilo di insalata a 3 euro, signora, signora, senta, senta! Un chilo di insalata a 3 euro, senta! Un chilo a 3 euro, senta! Un chilo a 3 euro, un chilo, senta! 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 Ah, metti. Ah.